Hello students, today we are going to discuss accounting for partnership firm and chapter 1 is fundamental. You know, in 11th standard you have studied different form of business organization and sole proprietorship is one of them. Sole proprietorship suffers from many limitations like limited managerial skill, limited capital and limited risk bearing capacity. So just to overcome these limitations of sole proprietorship, partnership comes into existence. Partnership is the relationship or partnership is the association of two or more persons to carry out business activities. So partnership has been defined under the Indian Partnership Act. Indian Partnership Act 1932 and under section 4 partnership has been defined as partnership is the relation between the persons who have agreed to share the profits of a business carried on by all or any of them acting for all. It's the best definition and good definition given by Indian Partnership Act 1932. So now partnership is the relation between the persons who have agreed to share the profit of a business carried on by all or any of them acting for all. Now on the basis of this definition, we are going to draw different features of partnership. So what are the features or characteristics of partnership? Now read this definition carefully. Partnership is the relation between the persons. इसी definition में से ही हम partnership के feature निकालेंगे, कुछ extra आपको burden mind में लेने की जरूरत नहीं है. Partnership is the relation between the persons. Person means first feature is two or more person. Means minimum two persons are required to form a partnership. How many? Minimum two. Minimum two persons are required to form a partnership and maximum. What is the maximum number? Listen, Partnership Act 1932 is totally silent about the maximum number of partner, but Companies Act 2013 and section 464 specify the maximum number of partners cannot exceed by 50. It means minimum 2 members are required to form partnership and maximum 50. Next feature, partnership is the relation between the persons who have agreed. इसे underline करिए आप. It means the next feature is agreement. Means partnership is the result of an agreement between the partner. This partnership agreement is also known as partnership deed and it is also known as article of partnership. This agreement may be in written or oral form, which contains all the rules, regulation, provisions, duties and right of partner. This is your agreement. Okay. It is also known as partnership deed and article of partnership. Next feature, who have agreed to share the profit of a business. So again, there must be a business, and which business? Lawful business must be there between the partners. So to form a partnership, lawful business is also required. There must be a lawful business between the partners. पार्टनर्स में क्या होना चाहिए?
बिजनेस होना चाहिए। अब 3 पर्सन हैं, एक्स वाई एंड जेड, तीनों ने मिलकर डिसाइड किया, अपना हाथ मिलाया कि यस हम लोग मिलकर बिजनेस करेंगे। कौन सा बिजनेस? उन्होंने डिसाइड किया कि ऐसा करेंगे, हम इकट्ठे मिलकर बैंक रॉबरी करेंगे। दैट कैन नॉट बी कंसिडर्ड एज पार्टनरशिप बिकॉज लॉफुल बिजनेस इज necessary. So we add one more thing in this feature, lawful business and profit motive. So first of all there must be a lawful business between the partners, amongst the partner, and there must be a profit motive of that business. Suppose XYZ they enter into partnership just to carry out charitable activities, then it cannot be considered as business. वो business नहीं होगा। business के लिए क्या जरूरी है? profit motive, उसका objective profit earn करना जरूरी है, because economic activity हो गई है आपकी। so there must be a lawful business with profit motive. next, sharing of profit, share of profit, अब इधर से आइए, share of profit of business. so sharing of profit is the another feature. So sharing of profit is the another feature of partnership firm. It means partnership agreement must specify the sharing of profit amongst the partner, but it is not necessary that all partners should share losses also. Losses को bear करना जरूरी नहीं है, प्रॉफिट स्पेसिफाई होना जरूरी है कि प्रॉफिट को कैसे बांटा जाएगा उनके बीच में, प्रॉफिट बांटना। सपोज एक्स वाई जेड, एक्स और वाई दो पार्टनर हैं, एग्जांपल है एक्स वाई दो पार्टनर हैं, जेड उनका एक एम्प्लॉई है, हु इज देयर मैनेजर। जेड जो है उनका एक एम्प्लॉई है जो मैनेजर है, ही इज गेटिंग 50,000 हिज सैलरी एज वेल एज कमीशन, कमीशन प्लस सैलरी वो आपसे 50,000 ले रहा है। एक्स और वाई ने जेड को इनवाइट किया, ऑफर किया कि आप हमारे पार्टनर बन जाइए। क्यों? क्योंकि जेड को प्रॉपर नॉलेज थी बिजनेस की, अगर हम उसको पार्टनर बना देते हैं तो डेफिनेटली बिजनेस का जो प्रॉफिट है वो इंक्रीज हो जाएगा, तो इसको ऑफर किया कि आप पार्टनरशिप ज्वाइन कर लो। सो जेड विल डेफिनेटली अश्योर वन अमाउंट, जेड कहेगा कि भाई मैं पार्टनर बन तो जाऊंगा बट मेरे लिए जरूरी क्या है, एटलीस्ट मुझे वो 50,000 जो मैं एज ए सैलरी और कमीशन ले रहा हूँ एज ए मैनेजर और एम्प्लॉई, वो मुझे जरूर अर्न होने चाहिए। ओनली इन दैट केस ही विल बी एग्री टू become a partner. So sharing of losses is not necessary, sharing of profit is necessary in this case. Next feature is carried on by all or any of them acting for all. It means the relationship of principal and agent, इसी का सब्स्टिट्यूट है ये, इसे हम ये भी कह सकते हैं कि कैरिड ऑन बाय ऑल और एनी ऑफ देम एक्टिंग फॉर ऑल। सो पार्टनरशिप, नेक्स्ट फीचर इज पार्टनरशिप इज द रिलेशन of principal and an agent. It means there is a agency relationship between partners. Suppose x y z are three partner, तीन पार्टनर हैं, y किसी कॉन्ट्रैक्ट में एंटर करता है, सपोज ही टेक ऑर्डर ऑफ प्रोड्यूसिंग 50,000 यूनिट, सो देन विद द एक्ट ऑफ y x and z will also be responsible and will be bounded. मीन्स अगर y ने कोई भी एक्टिविटी की तो y की एक्टिविटी से x और z दोनों ही क्या होंगे, इक्वली बाउंड होंगे। जब y कोई काम कर रहा है, कॉन्ट्रैक्ट में एंटर कर रहा है, एट दैट टाइम ही इज एक्टिंग एज एन एजेंट एंड एट द सेम टाइम x y एंड z ही आर वर्किंग एज प्रिंसिपल ऑल्सो। सो हर एक पार्टनर अपने अपने एक्टिविटी से क्या करेगा, दूसरे पार्टनर को भी बाउंड करेगा। मीन्स हर एक पार्टनर, एवरी पार्टनर इज एजेंट एज वेल एज principal. That's why we say that this partnership business can be carried on by all or any of them acting for all. So these are the features of partnership. Now we take one term we have already discussed in this feature, that is partnership deed.
ऑलरेडी हम इसे डिस्कस कर चुके हैं. इट कैन बी आस्क्ड इन 1 मार्क क्वेश्चन. सो व्हाट डू यू मीन बाय पार्टनरशिप डीड? देखिए, पार्टनरशिप डीड इज एन रिटन और ओरल डॉक्यूमेंट व्हिच कंटेन्स ऑल द रूल्स, रेगुलेशंस एंड प्रोविजंस रिगार्डिंग पार्टनरशिप. से name of partner, their addresses, their duties, their rights, and suppose interest on capital will be allowed or not to them on their capital, interest on drawing will be charged or not, salary or commission will be given or not to partner. So all these terms and conditions are given in this partnership deed, and this partnership deed is also known as article of partnership. Okay, so this is the partnership deed. So students, this is the meaning of partnership deed. But sometimes there is no partnership deed between the partners. So in the absence of partnership deed, suppose partnership deed या तो उनमें है नहीं या फिर partnership deed तो है but that is silent about some cases. कुछ cases के बारे में partnership deed में कुछ mention नहीं है. So in that case, some rules as per partnership act, some provision as per partnership act 1932 are applicable. Means there are some provisions or rules which are applicable in the absence of partnership deed. या तो partners के बीच में deed है नहीं या partnership deed कुछ cases के बारे में specify नहीं करती, silent है. So क्या rule apply होंगे उसमें? Number 1, profit sharing ratio will be equal between the partners. Suppose X, Y and Z are 3 partners, but there is no profit sharing ratio between them. Partnership deed में ratio दे ही रखी, and suppose partnership deed is missing here, so they will share profit in the ratio 1:1:1. Mean they will be considered as equal partner. Got it? So in that sense of partnership deed, profit sharing ratio will be equal. Equally profit will be distributed. Suppose profit आपके हैं 90,000 during the year, rupees 90,000 are your profit. Then 1:1:1 means 30,000 to X, 30,000 to Y and 30,000 to Z. This will be the distribution of profit. Next, no interest on capital is given to the partner, given or allowed. No interest. So no interest on capital will be given or allowed to partners. Likewise, no interest on drawing is charged from partners. अगर पार्टनर ने ड्राइंग किया है, पर्सनल यूज के लिए पैसा निकाला है, तो नो इंटरेस्ट वुड बी चार्ज फ्रॉम पार्टनर्स. लाइकवाइज, नो सैलरी और कमीशन is given to partner, given to partners. Next, if partner has given or advanced loan to the firm, then interest at the rate of 6% per annum is given on such loan to partner. Sometimes a partner may extend some loan to firm. Partner firm को लोन दे सकता है और पार्टनरशिप डीड साइलेंट है या पार्टनरशिप डीड मिसिंग है, then interest at the rate of 6% per annum is given to the partner on such loan. Next, all the partners
have right to inspect the accounts of firm. Inspect the accounts of firm. सभी पार्टनर को राइट होगा कि वो फर्म के अकाउंट्स को क्या कर सकते हैं, इंस्पेक्ट कर सकते हैं. लास्ट वन इज a new person can be admitted as new partner only with the consent of all partners. It means अगर आपको एक नए पर्सन को अपना नया पार्टनर बनाना है, देन कंसेंट ऑफ ऑल द पार्टनर इज नीडेड. सभी पार्टनर की कंसेंट नेसेसरी है. अभी हमने स्टडी किया मैक्सिमम 50 पार्टनर. सपोज अ फर्म इज हैविंग 10 मेंबर्स एंड 9 आर एग्री टू टेक 11th पार्टनर. मींस एक 11वें पर्सन को हम एज अ पार्टनर बनाने के लिए रेडी हैं. आउट ऑफ 10 9 आर एग्रीड, बट 10th पार्टनर, एक पार्टनर एग्री नहीं है. तो रिमेंबर वन थिंग बेटा, न्यू पर्सन कैन नॉट बी एडमिटेड. 11th पर्सन कैन नॉट बी एडमिटेड एज अ पार्टनर बिकॉज वन पर्सन इज नॉट कंसेंटेड. एज वी हैव स्टडीड, consent of all the partner is required to admit a new person as a new partner. So these are the rules applicable in the absence of partnership deed.